Platero es un burro pequeño, peludo, suave, parece que esté hecho de algodón y tiene los ojos muy negros. Platero come de todo, le gustan las naranjas y las mandarinas, las uvas doradas y los higos morados. Desde la azotea lo vemos todo. Vemos a los hombres que trabajan en las viñas, al pintor que pinta, al sillero que hace sillas, al toro y a la cabra que descansan bajo el árbol del corral. Vemos el cementerio y de vez en cuando un entierro. Vemos a una chica que se peina junto a la ventana mientras canta despreocupada. Los ojos de Platero brillan, llenos de vida. Reflejan el tiempo inestable de esta tarde de abril. A lo lejos, en el cielo rosa del atardecer, otra nube se deshace en lluvia. El pino de la corona es tan importante como el cielo, como el mar y como el corazón. Es igual que el cielo, que el mar y que el corazón. El pino ha acompañado a los hombres a lo largo del tiempo. A veces ese pino eterno aparece entre mis pensamientos y me propone que cuando llegue el final de mi vida disfrutaré y en paz y descanso a su lado. Platero y yo nos entendemos bien. Yo lo dejo ir a donde él quiere y él me lleva siempre a donde yo quiero ir. Platero sabe que me gusta acercarme al pino de la corona para acariciar el tronco y para mirar el cielo a través de su enorme copa. Sabe que disfruto cada vez que pasábamos por el camino de la Fuente Vieja, ese camino que avanza entre los prados. Sabe que soy feliz al mirar el león desde la colina de los pinos. Platero, amigo mío, le digo a la tierra, te imagino detenido en el paro del cielo, paseando a los ampeles más jóvenes, más olvidado Platero. Una lírica mariposa blanca revolotea entre las flores amarillas. Es la respuesta que esperaba.